Non kevangji 2026 aningkan MLA election nangkeleji dokdok apor ahut rat chari asong atum methang aparty kachepangtangji aphan dode sangse sai keklem ketirlap apor chir ahut ex MLA Doctor Mansing Rongpi BJP aparty pen che-o abirta pherangke amei pen lamthe chepaklangpon. Lasonsi Chiti achiklo niphai phli Theman arni lakha 20 Baithalangso constituency pen inut kangtangkring asong japo BJP party along klembang abarim mate ex MLA Mansing Rongpi pherangke amei pen BJP rat chari asong pen kache-o birta nangpali. Dak ke neli methang aning kehang pu alam kali, athe lake rat pen chelang rapet si keklem nangji akam, lasi rat atum nangkipulo. Ya BJP abang ke che-un. Arji tingko pelo nangkipu. Hala 2021 a assembly election halaso ahut ta pulo che-un nangji, che-o-e. Ni dobom athe mesen aparty pu keting si dodunbom le. Aphi party anta renewal anta chiklem. Hala ajak bai hape pu renewal kachiklem kle atum ta do, pine do, lahui alam pen he. Seta neli abang ke renewal ta chiklem, nangji te hala renewal ta membership jo. Laso apor anta do. Amat hapalu ke chetong aling ta mutum dojoi nangne. Laso a party ke nangphan nangmatha ponpe jalo pon nangdunbom nangnelo. Lasi rat alam kantusi hapadu hala BJP ke pen le chethanpetlo he. Pini si hala dak kachethan alo abang kachepidam he. Ante hala dak lelo abang ha Assam Pradesh BJP a president along na pele po he. Dak district along si. Si rat alam lo. Athe lake emethang aning hang li pele kahuke keklem nangji kali. Rat nangchedon unde te inutvet keklem chot ke lake ali. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.